Maharaja Bikram Kishore Manikyani molo Reang Porozarok Chaudhary rok bai satok pitok khlaijagui tongphuru Ratanmani no bwskango toniui Chaudhary rokni birudde da sengtwui basalakha Phiaba Chaudhary rok Ratanmani songno Bubagra Haphangni birudde samung tanglai tongo hwnui Maharaja no sabaikha Maharaja akokno puicho chaui joba khlainai Reang rokno mesenna bagui eba romui tubuna bagui Bubagra khorni Simi burung sipai rokno rohoro Maharaja Bikram Kishore Manikya 1943 bisini Srabon talni Chitham salmario Reang Choba khlainai rokno mesenna bagui eba romui tubuna bagui Lieutenant Nagendra Debormano Udaipuro thangnani dagikha Aboni tani salo Lieutenant Horendra Kishore Debormano Bilunia amsaini Choba khlainai rokno romui tubuna bagui dagimung rwjakha Borokni sipai bodolni logiwo Rokhi bahinini officer Reang Sardar tai police rokno bo thangnani dagijakha Second number Tripura infantry ni jomadar no Udaipur Amarpur ni Simi section kainai sipai telangui Biluniani Muhuripuro Lieutenant Horendra Deborma bai gdalainani dagijakha O sipai bodol rok Srabon talni Chibri salmarini Simi Agartala ni Simi thangui Chiba salmarini Asugo Bilunia o soguyo Lieutenant Nagendra Deborma song Chitham salmario Agartala ni Simi thangui A salmario no Hordiburo Kakrabon tike thangui Udaipuro soguyo Bubagrani bodyguard dorni officer Maharaja Debormano Lieutenant Nagendra Debormani uklogo namasuk silai tai guli rok rohorjakha Aboni sikango Jamatia Sardar rokno sikla Jamatia rokno thumui tonna bagui sajakha Abo bai akhini no 500 suk Jamatia sikla rokbo daseng silai bai akobai khlaiui Maharaja Debormani logiwo thangkha Captain Brojolal Debormani dagimung bai 1943 bisini 2nd August salmario Reang rokni twinani cambo gerobei khibikha aro Reang Choba khlainai rok khorok 300 suk borok tongo tai silai 100 suk tongo Bubagrani sipai rok a camo guli khlaikhe Choba khlainai rok kharlakha Ratanmani ni mungganang sisho tangkharai handai sing kathal rai omorok khari thangmakha Apati mungni salnai ulo August talni salbari salmario Lieutenant Nagendra Deborma Choba khlainai rokni camp tuisar bukhabo sogikha Phiaba aro borok khoroksa phano borok malalia abono horroi soksai kabukha Aboni ulo Nagendra Deborma sipai rokno talangui notun bazar tui khlaiui dombor jora thangkha borok lamao Choba khlainai rokni nogrok soksai kabukha a nogni selarok bebakno kharjak Dumburo Ratanmani ni mungganang sisho Khushi Krishna nobo bini nogo malalia Abo o lamao no wngkhana je sipai rok guli kokma bai khoroksa ok gwnang bwrwino khobui bebagui khorok sini Reang langma chokha a pati mungno Reang rok khurusing hwnui hwno Maharaja Deborma song Nagendra Deborma songni ukulok thangui notun bazar jora thangkha borok afuru khorok 600 yakhe 700 suk borok no romui Agartalao rohorkha Borok bolongko bebagui akhini no 10 mon suk sidi mankha abo Ratanmani song nangmani sidi no wngkhana Aboni ulo Lieutenant Nagendra Deborma Bilunia o thango Khogendra Reang Chaudhary bo haino Choba khlainai rokno kirijagui nog yakarui Bilunia o thangui tonguio A salo Bilunia amsaino salongnai tangphang Nagendra Deborma tai Rai Khogendra Chaudhary malailaiui Choba khlainai rokno mwthagnano tui kok salai tonglaimani jorao boga phao Khogendra Chaudhary ni nogo Choba khlainai rok lutpat khlaikha hwnui kok tuma mankha Logi no police no khobui sipai rok boga phao thanglaio Phiaba Bilunia bai boga pha kisa hasal wngma bai borok boga phao nok khamjak simise malaisio tai Choba khlainai rok baikhura phasingo thangkha hwnui saimankha Abo bai sipai rok baikhura phasingo thanglaiyokha aro sogui borok saimankha Choba khlainai rok Lakshmi sorao bathakha hwnui sipai rok ayango bolong bulung thanglai bolong paiui mai bormani kheto sogui khe bwskangni hathaio Choba khlainai rokno nuhurkha Choba khlainai rok Jonmar Hata Chaudhary bai Kantola Chaudhary ni nogo lutpat khlaiphaiui oro maisa phailaio oro Bubagrani sipai rok bai Choba khlainai rok silai da kol rok tuiui Choba khlailakha Bubagrani sipai rok khaknaikhe dol khagui borokno soprokha sipai rokni silai guli bwskango basaimanya wngui Choba khlainai rok kharkha afuru khoroknai sago dukhu manjakno khobui bebagui khorokbano sipai rok romui mankha ulo sipai rok aboni horono Bilunia o phaikha Chobao je khari thangnai rokhe Ratanmani ni aro khari thangbaikha abo haikeno Bubagrani sengkrak sipai rok bai joprobjagui Bilunia Udaipur tai Amarpur amsaini bebagui kai basi kamio habui nok huk soksaui kwbangma borokno romkha
Haphangni kok moteke romjangnai rok bebagui khorok 3000 ni sai kisa aboni bisingo bwrui khorok neira tai serai khorok sinui non official ni kok moteke romjangnai rok bangmani bebagui khorok 20,425 ayang boga phao chenjak soba khlainai rok tisar bukhao rotonmani tomani kemo khari sogikha aboni bisingo Chandramani Ramprasad rotonmani ni bufayong Sak-ham ni bumung phalang ke nukjago aro rotonmani no boga phabai Lakshmi sorao patilaimani kokno saikhana rakhe rotonmani Bubagra ni sipai rok bai soba khlaike hamlaigla khnai wansogui bo ramsira eba ramgoro khari thangnani henai wansogo bini sisoro nokhe janija sajagma thayo hujak baidi henai sakha rotonmani a horni aiporom porom kheno asuk basawi bini asaima kami ramgor phasingo lamro bini sisho Sorpojoy Krishna Rai Chandramani song bono kisarang tai samungrok Tripurani ari jora tuni rikha ulo Senipa Boga Chaitra Sen Dobarai Bisitra Mukundo Kantorai omhai bini sisoro ramgoro thangui rotonmani bai tongikha aboni saltham salbrisi ulo ramgorni chakma bazar ganao rotonmani ni nok kasamo bini sisho Mukundo Chaitra Sen Kantorai tai tokia song hujagui tonglema jagao British police rok aro soprobir phaikhe Chaitra Sen patima thayono thiyo Mukundo Kantorai tokia songno kheromui rangamatini alongnogo talangui thango a patimung thaini kisa ganao no rotonmani tongmani nokobo police rok soprobkha afurukhe rotonmani song aroni kharslabui mandrop wngkha phiaba salkisa ulo diptisala thana amsayo rotonmani British police rok bai manjagui rangamatini alongnogo talangui thangjago abo November talrogo wngkhana aboni ulo 1943 bisini December talo British haphang je romjak tongnai rokno Tripura haphangni yago yafari rwkha rotonmani Mukundo tai tokia songno Agartolao tubujakha alongnogo sobjakha Mukundo jelni dugar lamo markhe bujakha tokia Sak-hamya kalai alongono theikha rotonmani no ashalono rajbari o tubujakha rajbari ni dugarlam kotorni siribo bono boi betharjakha ulo bini ashakmang ktheino duri bai khawi lama botok sopereoi alongo talangjakha aboni taini salni phungo haphangni bekhakdui cholera bemar manjakma bai rotonmani alongo theikha henei saklaijakha rotonmani ni sisho Dandarai Reang Srikanto Mukundo Tobiram Silaram Shaktirai Mangsol Handai Singh Ram Bahadur Doinoram Kathal Rai Chandramani Khushi Krishna aborok khoroksa khorok nekhe sipairo bai manjakha baksaba kokjagui theikha baksakhe alongnogo theikha alongo sobjak tongnai rokno phiyoknaida phiyogyada aboni samungo barjao tongo Thakur Jitendra Mohan Deborma bai Major Kumar Brojolal Debormani yago borok khorokni khorok thamno karui kwbangko alongo romjak tongnai rokno no Vaishnav dhormo habrui phiyogui rohorkha rotonmani ni bihik bwsarokno bo phiyogui rohorkha Reang Choba abo haikeno paikha Tripura hao Reang Choba wngma hai Jomatia Choba bo wngui thangkha norok a video no nugyakho hingke o video naimano tini ni bagui asuk nong sinai jotono no hambai